Kanglei Warina Chombo, Tabiriba Miam Pumnamakpo, Ahanba Maktada, Ikai Kumnamaga Loinana, Kurum Jeri. Mamangi Patrida, Hindu Ramandi Dharma Yaningde, Haiba Maijo Kudingmak, Pamhaibana Hananaba, Hona Kibagi Matang Pawa, Tamin Nakraba Matunda, Ngasi Amuk, Maijo Lauremba, Konang Tabagi Matangda, Amuk Kaminasi, Maijo Lauremba, Konang Taba Pokpagi Mapamdi, Tawal Kaitel Dagi, Nongpok Maikai Dagi, Kilometer Manga Taret Chatlaga Laiba, Mapam, Lauremba Kundagini, Konang Taba, Ningtau Pamhaiba Matangi, Maijo Makukni, Santidas Gosaina, Manipur Laktuna, Pamhaibabu, Hindu Ramandi Dharma, Lauhallaba Matunda, Maijo Konang Tababu, Mahaki Pandit Oiba, Hamdagi Taidokpa Hauki. Lining Laisholgi Toram, Kudingmak, Santidas Gosaina, Paishinki, Pamhaiba Ningtau, Garib Nawasna, Panba Matamgi Chahi Asi, Krista Lishing Amaga, Humbudraga Supna Mapandagi, Lishing Amaga Zatretka, Nifu Mapani Pauba, Sahi Kuntra Mapan, Ningtau Oina Panki, Sakab Inkumja, Lishing Amaga Saniga, Humdraga Manga, Lamta Thagi Tarani Toni Panba, Numaijing Numita, Konang Taba Poki, Mahaki Sagaidi, Laurembani, Mahapu Popa, Mapagi Mamingdi, Kunpuren, Asupa Kawi, Mamagi Mamingdi, Laima, Iren Tombi Kawi, Lauremba Sagai Asi, Mangang Ningtaujagi, Manung Sali, Taipan Semba Mapuna, Kangla Manunda Hawa Pambi, Konang Ama Puklaga, Tau Haiba Wapam Adu, Pangtoki, Konang Takiba Mapam Adudi, Ul Kasar Lambida, Satlaga, Mapam Amalay, Mapam Adugi, Mamingdi, Huyen Hawa Haina Hai, Maidingu, Kanglei Pak Ningtaugi Maming, Lainaba, Sanglen Sabagi Jatra, Hunbada Ashoiba Aranba Kaya Laiki, Ashoiba Sing Adu, Konang Tabana Chumtoki, Jatra Hunbagi Tabak Tauramsu, Mahakna Yamna Chumna Pangtoki, Tasingna Haida Gadi, Konang Taba, Konglei Taba Haina Sukawi, Matam Laiba Kibikta, Konang Pambigi Makada, Lining Laishol Tawa, Mishakni. Konang Pambigi Makada, Meditation Tawa, Maramna, Lining Parai Setpa, Ngamba Maichau Achauba, Ama Oikibani. Konang Tabana Taba, Konang Pambigi Angakpa, Wari Kaya Lay, Wari Singi Manunda, Amadi, Asumna Tawi. Konang Tabana Taba, Konang Pambi Adu, Mapung Marei Paraba, Pambi Oiki, Amadi, Layuiraba Pambi Oiki. Masigi Atradi, Konang Pambi Natare, Lai Chingu Olaba, Konang Pambi ni. Konang Tabana Konang Pambi Asibu, Sheba Taujaba, Lai Oina Ningjaba, Numit Kudingi Togul Taujaba, Matamda, Numidang Ahingi Matamda, Mangba, Konang Pambi Lairamdaba, Togdok Kaya Tingnaki. Angakpa Togdoksing Adu, Kangnaba, Konang Tabana, Konang Pambi Adubu, Onduna Lailing Pari, Sietna Ninki. Matam Aduda, Kanghodana, Konang Pambi Adu, Loktak Pa Lomda, Paiki. Amadi, Loktak Laijada, Irup Lava Matunda, Lai Mayam Ama, Wa Tanaba Linaba Hauki. Thok Liba Mawong Matau Adu, Konang Tabana Yenki, Layam Sing, Singu Sing, Aduna Konang Tababu, Kokshinduna Lai Tinaba, Aduda Yauhonki. Lai Tinaba Aduda, Layam Singna Konang Tababu, Konglei Taba Haina Mingauki. Konglei Taba Haibadi, Matamgi Konglei Takpa, Natraga, Thok Lagadaba Togdok Watok, Hana Haiba Ngamba Haibani. Tungda Taugadaba, Maru Oiba, Tabaksu Takpa Ngamba Haibani. Konang Tabana, Maichau Maku Karamna Oikibanu Haibegi Matangda, Amuk Kanginasi, Kangla Sanglenda, Maichaugi Manunda, Ama Oiriba, Moirang Lalhabana, Irat Tongni Tauda, Kudingmak Taurami,
ꯅꯣꯡꯃ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯊꯥꯕꯅ ꯀꯪꯂꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯝ 209 ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤꯖꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯜꯍꯟꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯐꯝ 109 ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯊꯧꯅꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯊꯥꯕꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯜꯍꯟꯕꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯊꯥꯕꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯄꯥꯝꯕꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯜꯍꯟꯕꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟ ꯑꯊꯟꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯟꯅ ꯌꯥꯎꯕ ꯄꯨꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯨꯠꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯔꯤꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯇꯥꯍꯟꯗꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟ ꯑꯊꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯍꯟꯗꯅ ꯊꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯊꯥꯕꯗ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯊꯥꯕꯅ ꯃꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯜꯍꯟꯕꯗ ꯎꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯈꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟ ꯊꯟꯅ ꯌꯥꯎꯕ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯟꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯥꯟꯅ ꯈꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯜꯍꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯜꯍꯟꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯊꯥꯕꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯋꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯊꯥꯕꯗ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯍꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯍꯤꯔꯦꯜ ꯍꯤ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯥꯁ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯊꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯤꯃꯥꯏꯕ ꯍꯤꯍꯣꯟꯕ ꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯍꯤꯔꯦꯟꯅ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯄꯥꯠꯇ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯆꯔꯥꯡ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯛꯄ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯥꯁ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯂꯨꯞꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯀꯥꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯤꯀꯣꯛꯇ ꯍꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯌꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯍꯤꯀꯣꯛꯇ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯍꯤꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯉꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯊꯥꯕꯅ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯍꯤꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯗꯨꯅ ꯏꯈꯦꯡ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯈꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯟꯕꯒꯤ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯔꯥꯡ ꯆꯥꯔꯝꯕ ꯍꯤ ꯅꯤꯛꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯨꯕꯥꯂꯥ ꯈꯨꯜꯗ ꯊꯨꯡꯂꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯎꯇꯣꯡ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯀꯪꯂꯥꯗ ꯃꯩꯍꯧ ꯂꯥꯡꯄꯣꯛ ꯄꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯅꯤ 7 ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯍꯧ ꯂꯥꯡꯄꯣꯛꯀꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯈꯤ ꯈꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯄꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯪꯂꯩꯁꯅꯥ ꯂꯥꯜꯄꯥꯎ ꯀꯟꯒꯗꯧꯔꯤ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯊꯥꯕꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯥꯁꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯊꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯀꯪꯂꯥ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯊꯥꯕꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯊꯠꯈꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯊꯥꯕꯅ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯒꯁꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅꯗꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯥꯁꯀꯤ ꯌꯥꯀꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯥꯁꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯔꯥꯃꯥꯟꯗꯤ ꯙꯔꯃ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯀꯌా ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯊꯥꯕꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯕ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯊꯥꯕꯕꯨ ꯐꯨꯕ ꯆꯩꯕ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯊꯥꯕ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯈꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯊꯥꯕꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯆꯧ ꯒꯅꯛ ꯃꯩꯍꯧꯕꯅ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯊꯥꯕꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯁꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯊꯥꯕꯅꯗꯤ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯃꯥꯡꯅ ꯇꯥꯛꯅꯕ ꯁꯤꯟꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯥꯁ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯂꯩꯅꯥ ꯅꯨꯡꯁꯪ ꯊꯤꯔꯤꯟ ꯇꯥꯕ ꯊꯤꯔꯤꯟ ꯆꯣꯟꯊꯕꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯅꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯥꯁꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯂꯩꯅꯥ ꯊꯤꯔꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯊꯥꯕꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯈꯤ꯫
thirin hakchang manungda hanjin hanki Santidas ki laina phahanbiki Santidas na purakpa Ramandi dharma laukraba pamhaibana maichau taretpu hatnaba hotnarakhi maduda khangba ngamdraduna maichau taret kangladagi thadokpa hauki Santidas Gosaina haiba wafamsingdi Kangleipakta miyoi ama siba thoklagadi miyoi adugi sarugi ut natraga saru machet amatang Ganga turenda thadaba ngamlagadi sikriba mi adu mukti aran khubam phangi haina haiki ningthi turenda thadabasu yai haibasu laiki thabaksing asi pangthokpa hauki asiba phungkraba saru machet lawwa haibadi mangthong hangle thawong asi laibak awaba tagani haina khongnang thabana pamhaibada haiki mangthong thingjingadabani haiba khongnang thabagi wahai lei lu tinadaba mafamda hunda leitagani maram asina maitegi asiba saru machet ut miram leibakta thadaba phatte haiba khongnang thabagi wahai lei Santidas Gosaina puya mai thakibagi dos oina phattaba tawkhibagi maramna laithung pakpa hauki laithung pakpa phanaba khongnang thabada haijarami maduda khongnang thabana Santidas bu nungsiduna puruk saubi ikonda lupnaba khanghanki puruk saubida irupadagi Santidas ki laithung pakpa kokhi wangoida leiba sanamahi khubam thugaiki aduga laigi saktam khudikmak mongba hanba Mahabali umangi haibong pambigi makhongda phumjinki sanamahi gi khubam thugaibadi laibaki awa ana asi ana tagani haiba Hindu Ramandi yaningde wangoida leiba sanamahi khubam thugaiki aduga laigi saktam khudikmak mongba hanba Mahabali umangi haibong pambigi makhongda phumjinki sanamahi gi khubam thugaibadi laibaki awa ana asi ana tagani haiba Hindu Ramandi yaningde haiba maichau khudingmak pamhaibana hatnaba honaki maichau lalhanbabu hatnabagi damakta upambida thauri punkiba adu khanghoudana khak lawbaga loinana mairi pairaktuna thauri adu maina chakhi maichau lalhanba hatpa ngamkhide matang aduda maichau taret pumnamak pamhaibagi laining lichat sanamahi gi hubam thugaiba maichau singda awaba piba hatnaba hotnaba phattaba thaurang mayam asidagi makhoi kanglada leibagi karisu kanadre leiraroi maichau sing hatpasu ngamloi hairamlaga nomaijing chingda punna chatkhi maitai puya sing pumnamak Kangla Utra mamangda using saduna mai thakibagumna maitai singna ahal oina siraba matamda asiba hakchang adu mai thanaba satnabi ama kanglei pakta hawdokhi masi Ramandi Hindugi satnabini Hindugi satnabi adu pamhaibana satnanaba yananaba yathang tawki asiba lairon chankraba singna saru machet ama laibakki saru machet ama Ningthi turenda natraga Ganga turenda thadaragadi aran khubam mukti phangi punya cheli norokta taramlagasu punya asengba phangba ngami haina yathang tawki maichau singi matam punsi loiraba matam laklabada maichau taret pumnamak nomaijing ching waroi chingda sak saminaki madugi matungda khongnang thabana Kangla manungda nungoibi mafamda chingthrau pambi oina hauragi aduga nongpok maikai ngaklagi haire ganak maihobana sakpi karongi pankoinung hidenda kha maikai ngaklagi haire masibu ganak hidel haina khangne aduga langol lukoina langol chingi napomda li pambi oina hauduna awang maikai ngaklagi haire lalhanbana moirang maikai ngaktuna wangu pankoi nungda laihau lei pambi oina lairagi haire
देवी पाना नोंचुक माइकई ngaktuna lamlen maklangi lamyaida haibi upambi oina lairage haire kharam thadoina nongchuk maikei ngaktuna nongchuk laimaton chingda lairage haire aduga samurok chigongna hiyang thangda haikreng upambi oina haurage kha mairambu ngaklage haire makhoina maichausinga asumna aroiba matamda hainaki madugi matungda khongnang thaba mahaki hanagi apoi macha kubamda amuk hanki sakap lising ama satrika nifu mapangi ingagi kunga mapani panba numaijing numita nongaki makha taba update ki damakta subscribe taksin biramo makha taba update lakpa matamda adungi notification da choi danamaki wari asigi makha taba phangbigani aroibada mayamdagi kainanaba yatham nijari